Awe Owens, is het? Owens? Owens wil hulle nie vir ons help joh. Weet hulle waar is Hoppla nie? Jy hou vas man. Wie is julle dan? Alles mense, lees ek. Sy is maar 'n gorilla. Owens die beker brand in die Kaap man. Ons soek help. Die man se longe is vol rook. Ja, die ligt maar aan nou nog. Die berg, al die brand. Wat het dan gebeur? Oh, ik denk ja, op de beer aan die branden stik. En dan speel met mensen en zo goed op je oors. Staan er nog. Zo. Ja, ik als eigenlijk op Poaza, wil ik beek doorgaan het. Maar nu kan ik het gaan. Wat is boaze? Dan eet net vroeg in de ochtend. En dan weer banaan. En dan staat slapen ieder weer. Zo gaat het samen Poaza. Sê toch Boera Choer moet ook boaze. Sy hol wange sê sal met mekaar. Ja, als Poaza, ja, ja. Klink bekend. Boera Choer se love life. Boaze al vir jare.